Ibaen baris pitu. Songon i ma ra inna roha. Asa tor lengkap hita. Iya. I do, baenonta do. Tabaen, tabaen. Jadi, i ma, siangkangan nangkin, sianggian nangkining, baru muse boru. Di sabola hambirang. I do. Tole. Tabuat be ma barisanta, molo boi baris lima, baris lima. Baris onom, tatambai. Ala hubereng toropta on, nang baris pitu hita boi do. Aboha. Ndang manortor dope on, adong dope acara saotik sidohononta. Hombar tu ulaonta. Annon pe, tabuat, tuan ni gondang. Jadi, nga siap be sude. Ba unang adong be hita da, dilala roha, santabi angka dahahang saluhutna dohot angka bapakku da. Unang adong be hita na masigeser-geseran, intor denggan, marjojor buti. Sian angka na tumua parjolo, baru muse angka na umposo. I do. Jadi ma, acaranta. Di acaranta saonari, asa hupasahat hami marhuhuasi ketua pelaksana ni adat on. Baru mangihut ma annon muse manjahahon tarombo ni ompunta i sahat tu hita saonari manang na sadia godang pinompar ni ompunta. Jadi mangihut ma muse annon, hata sambutan ma. Sian hamuna pangaranto, mardos ni roha hamu, manang ise sahalak na boi patolhashon i annon ate. Dos ma rohamu, sudena sapangaranto. Nga boi songon i amang asa hupasahat. Asa marhuhuasi. I do, marhata huhuasi ma sian hasuhuton bolon, sian bona pasogit tu katua na maulian. Katua. Dos ma rohanta. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di loloan na marsangap. Na huparsangapi hami amanta raja. Na huparsangapi hami inanta soripada. Na huparsangapi hahaanggi dongan tubu. Na huparsangapi hami boru, bere, ibebere, dohot raja na liat na lolo. Tarlumobi ma raja ni hulahulanami saluhutna. Di ari na uli di bulan na denggan, i ma ari naung binuhul ni Tuhanta di hita. Pungu do di bagasan tingki on pomparan ni Pangahu Raja Silitonga dohot ompunta boru Rumingta boru Hutabarat. I ma mangkalashon pasupasu dohot basabasa ni Debata naung tajalo di ngolunta. Di ari na uli di bulan na denggan on ma, di sangkap ni rohanta, di hita saluhutna pomparan ni ompunta, laho patupahon pesta horja ni tugu ni ompunta i na marsangap i. Asa las ma rohanta, sada ma hita, songon daion aek, unang ma daion tuak. Asa anggiat tu ari na mangihut, di sude pomparan ni Pangahu Raja na di bona pasogit nang songon i na di tano parserahan, rap sijalo pasupasu ma hita sian Amanta na martua Debata, rap marjalo tua dohot dame dohot las ni roha. Anggiat ma marhite ulaonta di bagasan sadari on, tongtong dibasabasahon Tuhanta tu hita angka saluhutna angka na tahauashon di pardalanan ni ngolunta siganup ari. Asa gabe tua las ni roha di hita ulaonta di bagasan sadari on. Jala baenonta i laho pasangap Tuhanta na basa i. Songon i ma hata huhuasi sian hami. Songon i ma nang tu hamuna saluhutna hulahulanami, rajanami, dongannami, raja na liat na lolo, angka amang dohot hamu inang. Pangidoannami sian bona pasogit, sian dohot bona hasuhuton. Molo tung adong angka na hurang lobi pangalahonami, pangalangkaionnami, pangkataionnami, parjolo hami mangido maaf tu hamuna saluhutna raja na liat na lolo naung dison nuaeng di inganan on. Asa horas ma hamu saluhutna angka na hupio hami. Horas ma hami saluhutna nang bona ni hasuhuton. Boti ma sian hami bona ni hasuhuton. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di amanta ketua umum di pestanta saonari. Jadi pinasahat ma manjahahon tarombo ni ompunta i di hita saluhutna. Di loloan ni pomparan ni ompunta on, patotoronta ma tarombo ni ompunta. Asa tangkas tapaihutihut. Alai annon molo hujaha, langsung tu hita ma hugorahon. Ia ompunta Ompu Lumiun. Ia ompunta Ompu Lumiun mangalap boru ni raja i boru Nababan, pomparan ni ompu i Borsak Mangatasi. Anakna na tu hami ma hubahen hami. Anakna Ompu Jingjing Silitonga mangalap boru ni raja i boru Sitompul sian Lumban Dolok, Lumban Dolok Tarutung. Anakna dua. Anak siangkangan i ma ompunta si Matanihobuk. Anakna si na mardua ompunta Ompu Niulang Musu. Ia ompunta si Matanihobuk mangalap boru ni raja i boru Nababan manang boru ni ompunta Sandar Nagodang. Anakna opat. Anak siangkangan ma i ma Pangahou Raja. Anak si na mardua Pangambing Tua. Si na martolu Patuholing. Si na maropat ompunta Ompu Raja Dolok. Ia ompunta Pangahou Raja Silitonga mangalap boru ni raja i boru Hutabarat, boru ni ompu i Ompu Tumanggu Nababan sian Rura Silindung, Hutabarat sian Rura Silindung. Ia ianakhon ni ompunta Pangahou Raja dua anakna, sada boruna. Anakna siangkangan i ma ompunta Ompu Raja Napir. Anakna si na mardua ompunta Ompu Tingkos. Boruna dipahuta tu marga Hutabarat pomparan ni Ompu Made Lobu sian Huta Gurgur. Las sadari on ma di hita saluhutna. Ompunta Pangahou Raja Silitonga dohot ompunta boru Rumingta boru Hutabarat, sadari on ma horjahononta. Anggiat ma dioloi Tuhan, dipasupasu Debata saluhutna pomparan ni ompunta on na ditinggal di bona pasogit, nang songon i na di tano parserahan i. Songon i ma tarombo ni ompunta na tu hita secara singkat. Mauliate ma, hilala hupasahat hami ma tu protokol. Mauliate. Alai adong do hata ni natuatua, manang na songon dia pe torop ni bilangan ni pinompar ni ompunta i, lobi hurang songon on. Boi do ra dohononta songon i, ala ndang boi statistik na otentik. Oke, olo amang. Molo tung hurang pangkulinghon dohot pandohanhon, Mamasumasu ma Debata di saluhut pomparan ni ompunta on. Ia pomparan ni ompunta on, Pangahun Raja Silitonga on, dohot ompunta boru Rumintha boru Hutabarat on. Anakna parumaenna, boruna 1.200 halak. Lobi 1.200 halak. Songon i ma pomparan ni ompunta on. Mamasumasu ma Debata, ditambai ma di saluhut pomparan ni ompunta on hagabeon, na so tubuan anak tubuan anak, na so tubuan boru tubuan boru. Jadi horas ma saluhutna pomparan ni ompunta Pangahun Raja on. Di dia pe hita maringanan. Botima. Mauliate ma, nunga tung tangkas hubege hami. Jala sude na torop on mamilangi di sude angka na nidokmuna i. Ditambai Tuhanta ma tutu angka pasupasuna i di hamu saluhutna pomparan ni Pangahun Raja, anak, boru, bere, ibebere, tu joloan ni ari on. Jadi on pe nuaeng, di acara na berikut hupasahat hami ma tu pangaranto pomparan ni ompunta i mambahen kata sambutan marhite ulaonta. Dos ma rohamu. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Mauliate ma jumolo tapasahat rohanta tu Debata Amanta Pardenggan Basa i, di siala asi dohot holong ni rohana do na pasadahon hita di bagasan tingki on. Sai songon hasadaanta sadari on ma nian hasadaanta tu joloan on, asa lam tutu dengganna. Mauliate ma dohonon nami nang tu sude hamu hulahula nami na mandapothon hami dison. Sai lam pamasumasu ma hamu di hami angka gellengmuna, asa lam tu sada na roha dohot pingkiran nami laho mandapothon hamu angka hulahula nami. Suang songon i ma nang di dongan tubu nami na adong di bona ni pasogit on. On ma pangidoan di hita saluhutna. Di ulaonta sadari on, mamuna angka hasadaan ni roha ma di hita on. Asa sisada tu dolok tu toruan ma hita nang maradophon angka borunta pe. I ma sidohonon nami tu hita saluhutna, mauliate ma di ulaonta sadari on. Horas. Horas. Jadi, ala nunga sai be di acara sian hasuhuton, laho mambuat tua ni gondang ma hita. Tua ni gondang. Jadi, asa maksud tu disi, Bapa, asa barista denggan tabaen, asa las denggan hita annon buti marhaliang marputar muse laho mambuat tua ni gondangta. Buat hamu jo sada piring. Buat hamu jo. Ise ma hamu angka paniaran nami. Molo adong boru, piring baen. Baen disi boras, boras. Parbuet pir. Parbuet pir. Molo boi adong napuran mauliate. Molo boi adong napuran mauliate. Di dia uda, nga dia uda. Baen hamu hian i. Jadi, molo barisanta i huhut ma taatur nanget-nanget, asa pente manghobasi jo. Ia, ai son. Baen podana. Dao, dao. Holan tu halak i do leadonta i. Ndang pola sahat pasahatonna i tu hita. Isi hamu ma, isi hamu. Isi hamu ma, baen ma, baen. Baen ma olat ni. Asa talean, lean tu anggi dolinta asa dihatahon. Asa tacarahon. Nga boi. Pente so di, pente adong dison kesibukan. Marjojor ma ito rohangku. Unang marhaliang, ndang boi marhaliang molo manortor, ate. Tembak lurus langsung, harus barisan, barisan tatarima. Ia, asa boi. Hupasahat hami ma tu, pabaju hamu tu jolo. Alana gondang holan khusus pomparan ni ompunta do on. Jadi, asa tapasahat, tajalo tua ni tortorta manang gondangta. Santabi godang ma di amanta raja, inanta soripada na liat na lolo. Songon i ma nang tu hamu hulahulanami saluhutna. Rajanami, manolopi ma hamu di ulaon na hupatupa hami marhite ompungnami pangahu raja Silitonga dohot ompungnami boru Rumintha boru Hutabarat. Disi ma dalannami mangidohon tu Amanta Debata asa dipasupasu saluhutna pomparan ni natuatua i, laos songon i nang hami angka hahaanggina. Asa rap gabe hami rap horas tu joloan ni ari on. On pe, asa paloas hamu ma hami amang raja, inang soripada, umpinta parhorasan, umpinta pasupasu sian Amanta Debata, songon i ma nang tu pandenami, asa mamasumasu Amanta Debata di saluhutna hamu amang, ingkon tio baenonmuna na hupangido hami hombar marhitehite ulaonnami on. Jadi on pe, molo pe manortor hami, ndang na gabe panenggal tangan hami manang patuduhon sidadongannami, dalannami do on laho pasahathon tu Debata marhite tangiangnami, asa gabe boi dipasupasu tu ginjangan ni ari on, tamba angka na uli, tamba parhorasan di saluhut pomparan ni ompungnami nang di hami angka na marhahamaranggi. Songon i ma sidohononnami tu angka hamu saluhutna, loloan na antaran na bidang, loloan na torop on di bagasan horja sadari on. Jadi on pe asa hupangido hami, amang pandenami. Gabe amang, mauliate. Na jinou manogot ni Alapan Botari. Dison hami, titir hami di bereng hamu, pomparan ni ompungnami, i ma pomparan ni pangahu raja Silitonga. Naeng buatonnami ma tua ni gondangnami. Jala dison do amang, pintapintanami tu Amanta Debata nang tu hamu pandenami. Asa baen hamu angka na uli dohot na denggan i, tio soara ni na niulahonmuna, jala tu tiona ma parnidaannami tu joloan ni ari marhite ulaon pesta sadari on, i ma pesta tugu ni ompungnami pangahu raja. Jala dison huboan hami pinggan na hot di hundulanna. Hot ma angka na uli dohot na denggan i, siampuon ni badan dohot tondi ni hami saluhutna, lumobi pomparan ni hahadolinami pangahu raja Silitonga on. Dison parbue pir, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondi ni hita saluhutna pomparan ni ompunta pangahu raja Silitonga. Lujuluju dalan ni angka pansamotan. Dison napuran mauliate. Mauliate ma di Amanta na martua Debata na mangalehon tingki dohot mangalehon ari na uli na denggan on. Saonari pestahononta, horjahononta ma ompunta i, sai ditolopi, dipasupasu, diurupi Tuhanta hita di saluhut pardalanan ni ngolunta on, asa boi tapangke ulaon on ma tapasupasu di hita saluhutna, tausangap di goar ni Tuhanta i. Jadi on pe, dison do amang ringgit sitio soara, asa tio angka na uli dohot na denggan i, hupasahat hami ma on tu hamuna, i ma marhite pintapintanami, jala asa hupangido hami hombar tu ulaon sadari on. Nama ma. Mauliate ma. Jadi mauliate ma rajanami, di hamuna raja ni hasuhuton. Dison dipasahat hamu tu hami pinggan panungkunan, alai ndang pola manungkun be ahu. Anggiat ma di na mamungka sahat tu na mangujungi ulaonta on, tongtong ma dipasupasu Tuhan. Songon hata ni umpasa ma dohononku, tampulan ni Sibaganding di dolok ni Pangiringan. Horas ma hamu na marhahamaranggi, huhut ma siparingiringan, horas ma rajanami. Horas. Horas. Jadi on pe asa tamulai. Ya boi amang. Usehon ma tu uning-uninganmi asa tor bagak jo baenonmu jo pangkulingan. Nga be ate, nga be. Horas ma. Jadi hamu ma masiaturan ise uluan tortor, las i ma diihuthon ate. Ndang i do? Dos ma rohanta. Dos ma rohamu annon uluan tortor ise asa boi diihuthon. Jadi ma, asa tajalo ma tortorta. Tapuji ma Tuhanta sian nasa roha dohot ngolunta na mangalehon partingkian on di hita saluhutna boi ulahononta marhite las ni rohanta, marhite hasadaon ni roha dohot pingkiranmuna dohot di pambahenanmuna pomparan ni raja i Pangahu Raja Silitonga. Jadi dohononnami ma, alualuhon ma jo amang tu Amanta Debata na manompa hita jala na mangalehon saluhutna ari partingkian on, patubuhon las ni roha di pinompar ni raja i Pangahu Raja Silitonga. Alualuhon ma jo amang. Gabe ma amang, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu. Nunga di na hupangido hami mangalualuhon tu Debata nunga dialualuhon, ditangihon Tuhanta ma tutu i alualu i, asa gabe boi jumpang hita angka na uli marhite pasupasuna i. Nuaeng pe di sahala raja na liat na lolo na adong di tenganan on, alualuhon jo tu sahala raja tu inanta soripada. Gabe amang. Mauliate ma amang, nunga dibaen ho be dialualuhon ho i. Manolopi manauri ma tutu sahala raja dohot inanta soripada marhite loloanta. Didok na tuatua, Sianjur ro mulamula, Sianjur mula tompa. Baen ma jo di hami gondang mulamula, laos padomu ma tu gondang somba. Mauliate ma amang, nunga tung mansai lambok pangkulingmuna dohot pambahenanmuna di hami, lambok ma Amanta Debata laho mamasumasu hita saluhutna. Jala nuaeng pe naeng mangaliat ma hami, asa liat na uli na denggan pasupasu ni Tuhanta sijaloon ni hami. Lumobi ma pomparan ni hahanami Pangahu Raja Silitonga on tu angka tu ginjangan ni ari. Baen ma amang gondang mangaliat i. Mauliate. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna, tung hubereng hami do ria ni rohanta i ate, tabaen do marhite las ni rohanta i. Sai dipasupasu Tuhan ma mangkorhon na uli na denggan ma i di hita saluhutna. Nuaeng asa tauduti angka ulaon i, boha baenonta dope di hita angka na marhahamaranggi sada tortor, nga be, ina ma, ai i do antong maksudhu da, ala unang so tung lupa au inna rohangku. Jadi mauliate ma di Tuhanta, ala mamangke tingki hita ate, sahat ma na uli sahat ma na denggan, didok na tuatua. Baen di hami amang, gondang sitiotio laos padomu tu hasahatan. Baen ma amang. Gabe. Horas, horas, horas. Jadi tu acara na marudut, tu acara na marudut, molo hubereng di acaranta on, panamboli dohot, i do ate, panamboli, i ma patuholing Ompu Raja Dolok. Boha, dihilala rohangku tu hamu pomparan ni anggi doli, Pamultak. Boha, sada tortor ma hita? Asa hujou, i do maksudhu. I ma, mauli, bagus. Antong, sude hita pomparan ni ompunta patuholing, Ompu Raja Dolok, dohot Ompu ni Ulang Musu. Taboan ma na hombar disi. Baen jo amang pangelehelekna i. Baen jo. Gabe amang, gabe. I do, asa tor ro hadir. Baen jo pangelehelekna i. Baen amang, baen. Jadi, dihilala rohangku, dihilala rohangku ate. Ala dison do hita na mambuat silompaonta ate. Baen tu jolo. Itor baen di jolo asa tapatuduhon antong. Ya, borasta, i ma silompaonta i. Baen ma jo. Dibaen ma jo tu jolo on asa tahatahon i tu hahanta. Iya, olo. Terus. Ndang ison dope. Di karetam, di dia. Isi, di pasimpaton. Oh. Alana songon i do dos ni rohanta sijalo lapaan. Ala adong do dibuat hamu tongtong silompaonta. Jadi manang na boha pe rap pasahathon ma hita sude. Sada ma pandohanta i. Ndang i do? Laos songon i ma manang na songon dia pe tu panisi bagora ni uhumta, tu hahanta doli. Nunga adong isi lengkap. Nunga. Jadi on pe, dihilala rohangku, ndang holan di ahu hata jo ba tuan nami. Asa boi jo annon ahu torus melanjuthon ulaon on, hupasahat ma jo tu hamu angka na tumua. Mauliate haha. Asa Boti ma jolo. Tapajolo ma jo, asa boi angka inang soripada on. Pajolo, pajolo, pajolo. Jadi masirenggetan ma jo hita ate. Alana nangkin nga dos roha di punguan on ma panamboli lapahan. I ma pomparan ni ompunta Patuholi, Ompu Raja Dolok dohot Ulang Musu. Jadi songon on. Na tabo do jambar juhut, untabo do jambar hata. Jadi on sian dos ni roha ni Ompu Raja Dolok. Annon hupasahat pe mik on tu angginta pomparan ni Ulang Musu. Hahang, hamu do mangulahon on. Eh? Angginta? Puji Tuhan, sai diparsale Tuhanta ma. Ulang Musu. Jadi, gabe ma angkup ni na horas, mauliate ma di hahadoli nami pomparan ni ompu i Patuholing dohot pomparan ni ompu i Ompu Raja Dolok. Jadi, laho mangalusi hahadolinta, Bapa. Songon on do, Bapa. Oh, jadi mauliate ma. Nunga dos roha nami sian hami pomparan ni Ulang Musu. Ba dohot on pe hupasahat hami ma tu hamu, sada ma hatanta di na laho pasahathon saluhutna haroronta. Hahadoli nami. Mauliate di Tuhanta. Jadi, boha suhut hahadoli, nga rade be hamu tahe? Nunga, anggi doli, nunga. Parjolo mauliate ma di Tuhanta. Nunga ro be hami angka anggi dolim sian luat nami be. Jala hipas do hami sahat mandapothon hamu hahanami saluhutna na adong di tano na rungga on. Hahadoli, dipajongjong hamu do hami nuaeng di pogu ni alaman. Parembasan ni anak dohot parembasan ni boru on. Di jolo ni jabu na marampang na marjual. Sigomgom pangisina on. Nuaeng pe hahang hasuhuton. Ua nangkok ma inna paragat sai jolo disandehon do sige. Di naung titir hami angka anggim nuaeng dison. Laho mandapothon hamu hahanami. Didok na tuatua asa dia ma inna dakdakna, dia ma unokna. Dia ma hatana, dia ma indokna, tangkas ma hahadoli bona suhut marboaboa. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hamuna anggi doli nami. Di pomparan ni ompunta Pangambintua atik pe so dison tondi ma masigomgoman. Songon i di anggi doli nami pomparan ni Patuholing, Ompu Raja Dolok. Songon i nang anggi doli Ompu Raja Dolok. Nang songon i anggi doli nami pomparan ni Ulang Musu. Ia digokkon dohot joujou nami anggi doli nami. Tangkas ma paboaon nami. Dia di ari naung salpu i angka anggi doli. Di naung sada roha nami hahadolim. Laho pajongjongkon tugu ni ompunta siangkangan. I ma pangahu raja dohot ompunta boru Rumintha boru Hutabarat. Jala nunga singkop anggi doli hupajongjong hami tugu i. Jala nunga humaremarei hami. Marhite i ma di hamuna saluhutna anggi doli nami. Di ari na uli di bulan na denggan dia toho ma i di ari sadari on. Hupio hami tutu hamu anggi doli nami. Asa tangkas di bagasan ari na uli ari na denggan on. Pestahononta ma manang horjahononta tugu ni ompunta siangkangan i. Asa rap mariaia ma hita, rap marlas ni roha tu angka ari na mangihut on. Anggiat mamasumasu Amanta Martua Debata tu angka ari na mangihut. Di hami saluhutna hahadolimu pomparan ni pangahu raja di huta nang di tano parserahan. Nang di hamuna pe saluhutna anggi doli nami na di huta nang songon i na di tano parserahan. I ma na alana hujou hami hamu anggi doli. I ma di pesta tugu horja ni ompunta Pangahu Raja, i ma nang ompunta siangkangan i, i ma boaboa nami anggi doli. Gabe hahadoli hasuhuton. Hombar tu penyampaianmu nunga tung tangkas be hubege hami. Asa ari na uli, bulan na denggan, taon marhehe ma on naung pinanangkokmu. Ompunta siangkangan, ompunta Pangahu Raja Silitonga dohot ompunta Ruminta boru Hutabarat na gabe. Di hamuna saluhutna hahanami, pomparan ni ompunta na gabe. Nangkin segelintir jujur ngolu i nunga dipatolhas hamu. Alai tongtong adong do na monta di rohamu saluhutna na so haru dipasingkop hamu. I ma suhut hahadoli. Songon cita-cita ni halak Batak opat H, aha do i? Hahipason, hagabeon, hamoraon nang hasangapon. Basa ma Tuhanta ari sadari on. Ditongos Debata ma i di hamu saluhutna. Marhite-hite pasu-pasu na godang mambaen rohamuna saluhutna sonang. Tangkas songon naung pinatolhasmuna, naung dihehe hamu ma ompunta i sian tambak na buruk tu tambak na timbo. I ma tugu, batu na marlampis dohot rihit na marsusun. Tu tingki na mangihut on pe tong hahadoli hasuhuton. Ditolopi Tuhanta ma aha sude na pinarsinta ni rohamuna i. Hahadoli, andorang so hupaudut hami hatanami. Ia mardalan uhum, mardalan ma nang ruhut. Tangkas songon na binerengmu nang dison. Songon angka sibagure ni adatta i. I do dengganna angka halak na marhahamaranggi. Tung otik pe inna godang sigodang-godang, otik sipirre tondi. Laos annon pasahatonnami ma tampenami tu hamu angka dahahang, ompung dolinami, angka ompung borunami. Tung songon dia pe annon na boi tarpasahat hami, pos ma rohamu. Tamba ni Tuhanta ma i tu angka tingki-tingki na mangihut. Jadi otik so sadia pe pandohannami hasuhuton hahadoli. Tuhanta ma na pasingkophon i di hita saluhutna, lumobi di hamu sahasuhuton. I ma tutu anggi doli. Asa husori hami ma hatanami songon hata ni natua-tua na mandok: Asa sitorop dangkana, sitorop ma tong rantingna, rugun bulungna, ramos ma tong nang parbuena. Horas jala gabe ma hamu angka hahanami, mangihut hami angka anggimuna. Suang songon i ma borumuna, borunta saluhutna, bere dohot ibeberenta. I ma tutu. Siboroton ma hahang sipasahatonnami, laos hatanami ma nang tangiangnami tu hamu. Jadi ala adong do maung-maung i na mora ate. Amang na malo nami. Gabe amang, gabe. Dos rohanta, jolo tapasahat ma i. Dos ma rohanta ate. Songon on do nangkin penyampaianku. Laos dison do pasahatonnami na hombar di angka ruhut paradaton i. Songon dia pe nuaeng sipirri tondi laho mandapothon hahanta on dohot tampe ringgit sitor annon ma i sekalian. Jadi asa unang hita masiaita-aitan, amang na malo nami. Gabe amang, gabe. Tangkas naung dibege ho nuaeng hami naung masipaleanan hata na uli hata na denggan i tu hahanami on. Asa Sianjur ro inna mula-mula, Sianjur ma mula tompa. Baen damang ma jo di hami gondang mula-mula, laos padomu damang ma i antong tu gondang somba i. Asa baen di hami, baen ma jo di hami gondang mangaliat. Asa tung liat hagabeon, hamoraon, hasangapon tu tongka tingki na mangihut on. Paihut annon amang, gondang mardalan, asa dalan na uli na denggan di bona hasuhuton nami on. Paihut annon dohot didang-didang, asa marlas ni roha angka na marhahamaranggi on. Laos dison ma pasahaton nami annon siula nami tu haha nami on. Bagak ma baen damang sian i. Mauliate ma di Tuhanta. Nuaeng pe na malo nami. Gabe ma. Asa baen damang ma di hami gondang sitiotio hasahatan i. Adong sidohononmu ho ro haha doli? Mauliate ma didok roha nami di hamuna anggi doli nami. Di na ro hamu tutu di bagasan tingki on, laho manggohi gokhon joujou nami. Laos diboan hamu do anggi doli sipalas roha di hami haha dolimu. Nunga tung las roha ni daging, las roha ni tondi nami laho manjalo na binuanmuna i anggi doli. Anggiat ma martinangi Amanta Martua Debata di tangiang nami, asa songon singkat ni na pinatupamuna i anggi doli tu ari na mangihut on, mamasumasu ma Tuhanta i na niula ni tanganmuna. Dipasupasu ma nang piningkiran ni rohamuna tongtong. Gabe haha, gabe. Gabe na niulamuna, sinur ma na pinahanmuna. Asa tu dolok ma hamu tutu anggi doli dapotan papaga na lomak. Tu toruan hamu dapotan mual na tio. Asa dohonon nami ma, situmbur ni pangkat ma tumbur ni hotang. Tusi ma hamu saluhutna anggi doli nami mangalangka, dipatongon Tuhan ma angka pansamotan. I ma tutu. Mauliate ma di hamuna anggi doli nami. I ma sidohonon nami. Gabe, gabe. Di bagasan tingki on anggi doli, ala adong diparade haham, adong silambok-lambok songon mandao ni uas. Nunga loja anggi doli nami. Rade ma anggi dolingku laho manjalo. Boti ma sidohonon nami. Gabe haha, gabe. Nga dia, amang pande nami. Gabe amang, gabe. Asa marliat jo hami laho pasombuon ni anggi doli nami on. Ala nunga tung loja nasida ro mandapothon hami sian luat nasida. Baen damang ma na uli na sian i. Patuholing. Ompu Raja Dolok. Lihat dua, lihat dua, lihat dua, lihat dua. Pisang, pisang, pisang. Au, tutup buat pisang i, tutup. Tutup buat pisang i. Baik, deh, udah kok. Buat tuh, au bereng, au bereng. Pomparan ni ompunta Ulang Musu. Pomparan ni ompunta Ulang Musu. Pomparan ni ompunta Ulang Musu. Rap-rap jando pisang omenanmu. Rap-rap jando. I do, torta pasahat ma i do. Iya, iya, iya. Iya. Molo mangalean bereng hamu au, ala au do mananda. Jadi, mauliate ma di hamu hahanami. Wah, baenonta dope sangobas nai. Ai so kaluar dope huida satuna i. Nga gabe opat. Eh? Nga gabe opat on. Angkin tolu do. Ai na minta izin do da. O, daong. Jadi songon on ma i. Na uli ma jala na denggan, gok ma las ni rohanta i, gohi. Ina ma. Olo. Olo, ala dos rohanta jadi andorang so hugohi hami. Mauliate ma angka hahadoli. Angka ompung doli, ompung boru. Memang ndang hapalang holongmu na martinodohon i. Nunga dipasahat ho na gabe sipasombu uas ni angka anggim on. Sidohononnami tu hamu. Asa bagot na marhalto ma i antong niagatan ala naung marmeang. Horas ma hamu suhut hahanami na mangalean, horas ma hami anggim saluhutna na manjalo. Ima tutu. Amang na malo nami, asa hugohi hami acaranami on. Asa songon na nidok ni natuatua, tinahu ma inna mual tio, binahen tu panguhatan. Amang na malo, baen damang ma sitiotio dohot hasahatan i. Baen amang, baen. Horas, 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 horas. Asa. Satu jenong. Baca aja, baca aja. Hot di hundulanna. Sijalo soit, i ma pomparan ni Ompu Tupa Simanjuntak, Panjaitan, Tampubolon, Siahaan. Ro ma hamu angka raja ni hahadoli, songon i ma nang dongan sahundulan. Marga Simanjuntak, Ompu Tupa Simanjuntak, Panjaitan, Panjaitan, Tampubolon, dohot Siahaan. Ro ma hamu angka rajanami. Angka na mauas nion na i jolo on. Boi, boi, boi. Nion angka naeng minum. Ma, marganti, marganti. Ro ma hamu, hulagi hami saulak nari. I do baen isi, tarsurat. Ro hamu, asa marganti angka na manortor on, loja do i na holan sambariba. Ro hamu pangaranto i tuson. Na tinggal ison. Asa marganti na manortor i, loja do, ai abe nga ngilu pattu. Jadi, gabe jala horas ma. Nunga sampe tolu hali hugora. O, adong do. Ro do. Antong. Baen amang jo pangelehelekna i. Ai adong do hape na ro. Daong. Ro ma hamu, ro ma hamu, masuk ma hamu. Sabar ma jo, pasahathon sipir ni tondi dope angka inanta. Ai da. Panjaitan. Jadi songon i ma, pinasahat ma tu hamu partingkian. Boha di hamu anggi doli, Silitonga? Gabe haha doli, nga rade hami. Mauliate ma. Mauliate ma. Tapasahat tu Debata, ala dilehon di hita ari na tiur di ari sadari on. Di hamu anggi dolinami, di gora-goramuna nangkining tu hami haha dolimuna Panjaitan. Anggi doli, nunga sahat hami di pogu ni alaman na marampang na marjual sigonggom pangisina. Hatubuan ni anak, hatubuan ni boru, parembasan ni anak, parmeaman ni boru. Didok na tua-tua, asa sise do mula ni hata, topot do mula ni uhum. Na manise ma au nuaeng, anggi haha dolimuna, di ulaonta di bagas sadari on. Asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, aha ma na nidokna. Sidok boti ma hami anggi doli. Mauliate ma di haha doli, angkup ni na uli, angkup ni na denggan. Ia manise ma tutu haha doli, di naung sahat hamu marhite gokhon dohot joujounami. Haha doli, tangkas ma tutu hami marboa-boa. Mauliate ma di Tuhan, marhite gokhon dohot joujounami nunga tangkas hamu sahat tutu. Masiadopan hita di antaran na bidang on. Jala di las ni rohanami marhite gokhonnami nunga ro hamu manise raja i haha doli. Di angka tingki naung salpu i haha doli, nunga dos tahinami anggi dolimuna di pomparan ni ompunami Pangahuraja, boru dohot bere, sada rohanami laho paulihon hinambor togu ni ompung nami i. I ma naung tahalashon na sogotan naung dibuka ni raja ni hulahula nami di partukoan i. Amang hahadoli, las di ombas on ma di hata nami tu hamuna, anggiat tu angka tingki na naung hita on marhite angka tangiangmuna dapot di hami angka na uli na denggan di pomparan ni ompu nami Pangahu Raja, boru, bere dohot na adong di luat pangarantoan i. Raja ni hahadoli, i ma sangkup ma gabe, sangkup ma na horas, asa rap hita marlas ni roha tu adopan ni Tuhanta. Sidok boti hami, hahadoli. Mauliate ma di anggi doli nami. Mauliate ma tadok tu Debata di sude sada ni rohamuna, pomparan ni anggi doli nami, pomparan ni Pangahu Raja Silitonga. Di dos ni rohamuna anggi doli, i ma di na laho mamestahon tugu Pangahu Raja Silitonga. Anggiat ma martinangi marbinege Amanta na martua Debata di sada ni rohamuna i, saut ma hamu taruli pasupasu. Asa dohononku ma songon na nidok ni hata ni natuatua: Asa martantan ma baringin, marurat jabijabi, horas ma tondi madingin, manumpak ma Ompunta Mulajadi di hamuna saluhutna anggi doli nami. I ma tutu, hahadoli. I ma tutu. Asa martinangi marbinege ma Amanta na martua Debata di panumpakna di hamuna sude anggi doli nami. Dohonon nami ma songon na nidok ni hata ni natuatua: Asa pitu do bilangan ari, 12 bilangan bulan. Ditongos Debata ma di hamu anak na malo martahi dohot boru na boi tangkas pangalualuan. I ma tutu, hahadoli. Anggiat ma martinangi marbinege Amanta na martua Debata, asa iburibur magodang ma na metmet, saur matua ma angka na matua. Dilehon Debata ma habisuhon, hapistaran di anakkonmuna angka na di parsikolaan. Dilehon Debata angka parkarejoan di na so dapot karejo dope. Asa tubuan anak ma na so tubuan anak, tubuan boru ma angka na so tubuan boru. I ma sipangidohon nami, i ma pintapinta nami tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma martinangi marbinege Amanta na martua Debata, dipasahat ma tu hamu i saluhutna pomparan ni ompunta Pangahu Raja Silitonga. I ma tutu, hahadoli. Asa saursauran nai ma songon na nidok ni natuatua: Asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Horas ma hamu na tinggal di huta, suang songon i ma nang na di pangarantoan. I ma tutu, hahadoli. I ma tutu. Anggiat ma martinangi marbinege Amanta na martua Debata. Asa dohonon nai ma songon na nidok ni hata ni natuatua: Asa tompuhon ni Sibaganding ma di atas ni pangiringan. Horas ma hita na marhahamaranggi, tondinta ma masipairing. I ma tutu, hahadoli. I ma tutu. Anggi doli. Gabe, hahadoli. Nunga godang angka na paliathon angka hata pasugabe tu hamuna, mulai tapungka ulaonta di sadari on. Asa dohonon nai ma songon na nidok ni natuatua: Asa harbangan do dalan tu huta, balatuk ma i dalan tu jabu. Hata pasu hata gabe naung pinasahat ni situan na torop tu hamuna, ampuonmu ma i sahat martonga ni. I ma tutu, hahadoli. I ma tutu. Asa sahat na uli, sahat na denggan, siaphon ni badan, siaphon ni tondimuna. Asa sahat-sahat ni solu ma, sahat ma i tu bontean, toho ma i di rondang ni bulan. Leleng ma hamu mangolu, sahat ma hamu tu parhorasan, sahat tu panggabean, tongtong ma diramoti Tuhan. I ma tutu. I ma tutu. Siangkup ma anggi doli di haroro nami nangkining. Gabe. Diboan angka hahamuna do eme na marlundu, eme sipir ni tondi. Anggiat ma pir ma tondimuna tu joloan ni ari on. Dung hosa taulahon i ma pesta tugu Raja Pangahu Raja Silitonga. Pos do rohanami anggi doli, Debata ma na mamasumasu hamu, asa songon dohonon nai ma, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondi, lujuluju ma nang pangamotan. I ma tutu. I ma tutu. Songon i ma hata pandohan sian hami hahadolimuna, ampu hamu ma parhorasan panggabean, boti ma. Gabe ma jala horas, sangkap ma na gabe, sangkap ma na horas di hamu raja ni hahadoli. Mauliate ma di Tuhanta, manjangkon ma badan, manjangkon ma nang tondinami, di angka parhitean, marhite tangiangmuna tu hami anggi dolimuna, lumobi ma di pomparan ni ompunami, Pangahu Raja, boru, bere na adong di rura Silindung, di luat bona pasogit nang na di pangarantoan. Las nangkin marsoara do nangkin hahadoli, diboan angkang nami do, di huta Kainata do, eme na marlundu sipari tondi, na godang sibutamutong, otik sipari tondi, songon pangidoanmuna i ma hahadoli, asa pir pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tutu do tondi nami, lujuluju ma nang di angka panamotan. Sidok boti ma hami hata gabe hata pasu, dijangkon badan nang tondi nami ma i tu angka tingki na mangihut on. Mauliate ma hahadoli, ruhut do i di habatahonta i. Huboto hami na ro hamu sambagasta saluatmuna. Mauas hamu. Ate hahadoli, nuaeng pe di ruhutna i molo ro pe hami mandapothon hamu laho pasahathon mual tio pasombuasmuna dohot sitonggitonggi, dijangkon badan, dijangkon tondimuna ma i, las ma rohamuna hahadoli. Mauliate ma ate, mangarade ma hita. Nga be di amang parmusik nami. Asa hupasahat hami jo, masiuhak hami dohot hahadoli nami. Baen ma na hombar tusi amang. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Haleluya. Saya mau mengikut Yesus, saya mau mengikut Yesus, saya mau mengikut Yesus selamanya. Saya mau mengikut Yesus, saya mau mengikut Yesus, saya mau mengikut Yesus selamanya. Amin. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Jadi mauliate ma di hamu anggi doli nami, di haroro nami hubereng hami do balga ni rohamuna laho mangalopi hami, dipasahat hamu tu hami siinumon na tonggi. Anggiat ma tu joloan ni ari on di pudian ni ulaonta, sajumpang ma dohonon nami songon na nidok ni natuatua. Asa tuak na tonggi ma sian bagot Sibalbal on, nunga tonggi parnidamuna na sailaon, tu tonggina ma tu joloan on. I ma tutu. Amang na malo nami, asa hupasingkop hami ulaon nami di bagasan tingki on. Didok natuatua, asa tinahu mual tio binahen tu panguhatan. Baen damang ma di hami gondang sitiotio, laos padomu damang ma tu gondang hasahatan i. Baen damang ma na ulina i. Sada, dua, tolu. Mauliate di hahadoli. Jadi boi dope huhilala sada nai ate. Painte ro parkatering. Asa huotak hami ma boru nami, boru naposo, boru na matua, bere, ibebere, dohot angka simatua ni boru. Ro ma hamu saluhutna. Ingot hamu ma, jambarmuna saonari do, ndang adong annon. Boru, boru nami, boru naposo, boru na matua, bere, ibebere, dohot ma ra simatua ni boru ate, angka sai dohot do ra simatua ni boru. Ro ma hamu, angka boru nami. Ai boha, baenon nami pangelehelekna i alana na burju do Silitonga marboru. Baen jo, baen jo, baen jo pangelehelekna i. Jadi di hita, sesuai gora-gora ni hula-hulanta, di hita saluhutna, boru, bere, ibebere, asa sisok hita manatap. Jadi nangkin nunga digora hamu angka boru nami. Na parjolo boru apala na tahorjahon i boru marga Hutabarat na sian Huta Gurgur. Mangihut ma sude nasa boru ni pomparan ni Pangahu Raja. Asa masibotoan, boru ni na pinaborhat ni Ompu Raja Napir, boru na pinaborhat ni Ompu Tingkos. Painte da, asa jelas-jelas. Asa unang ai annon hudokkon goar ni ompu i, ambe hadang diboto goar ni hula-hulana. Na parjolo boru ni Pangahu Raja Hutabarat sian Huta Gurgur. Na uli, i do. Olo, i do. Jala memang i do aturan. Asa masibotoan. Artina anggim ma on sude na tinoru, na i toru ni tuturmu on. Baru songon on, boru na sian Simarpinggan. Boru na sian Sibuntuon. Boru na sian Lumban Mauli. Molo adong boru na sian Huta Dame, sian Simasong. Eh? Ndang, sude do tong boru. Sapur. Sarupa nama hamu sude. Molo boru tubu ni Pangahu Raja jelas parjolo Hutabarat ma. Ala i ma di jolo. Ihuthon hamu ma hahamu. Baru berikut boru na sian Simarpinggan, boru na sian Sibuntuon, boru na sian Lumban Mauli, boru na sian Simasom, boru na sian Huta Dame. Nga boi. Unang pola, tenang ma hamu, anggo manjalo mangoncelleng do sude. Oh. Ahu las sada hata pe annon ma, molo tu porluan do songon dokkon mi. Ai dia do so lomba mauli ompung tingkos nga hurok nangkinan. Lomba matio, artina kan godang-godang diboto tong, baen ma jo ho diboto. Nangkin nga hugora, molo boru dohot raja pir hudokkon ndang diboto halak on. Molo boru dohot raja pir, anakna tolu. I ma nangkin na tinggal simarpinggan. I ma Ompu Raja Sionang, di Sibuntuon Ompu Bicara, di Simasom Parhabiur. Asa botoonmu muse angka ito. Molo adong didokkon hamu, ia ompu nami, Ompu Raja na pir molo inna hamu, sian dia ho molo inna, sian Ompu Raja Sionang, berarti parsimarpinggan. Molo sian Ompu Bicara, sian Sibuntuon. Asa tabereng tingki da ito. Nga hupasahat tu ho amang uda. Oh, pette coba. Ala nunga dison borunta. Di hamu anggi doli nami, pomparan ni ompunta Patuholing, dohot pomparan ni ompunta Ompu Raja Dolok. Dison hita anggi doli, nunga ro borunta laho manomba-nomba hita hulahulana. Dohot pomparan ni Ulang Musu. Tu hita saluhutna anggi doli ni hasuhutonta. Didok di nanggo pala marutusan hita dison. Sian Patuholing adong, sian Ompu Raja Dolok adong, sian Ompu Ulang Musu adong, ro tuson. Marutusan hita, sai tor tapasahat tu borunta hata on. Nunga? Idem, antong. Amang suhut. Suhut bolon. Tapasahat ma tu borunta, aha sidohononna. Jadi, mauliate ma di hamu saluhutna hulahula nami, nangkin nunga dipajojor hamu hami sian borumuna. Memang nga dison hami marnatampak sian hami hula borumuna. Molo sian hami sian Pahae Parhabiur, tingki on pasahat hami ma jo tu angkang doli nami marga Hutabarat. Jadi, mauliate ma. Na sintung ma i di hita angka boru na marhahamaranggi saluhutna. Sangap mangalap sangap, nuaeng marsipasangapan hita tutu. Dos ni roha do sibaen na saut, angka anggi, sandok marsipangalapan hata ma jo hita. Molo sian hami tung pe annon molo tung na ingkon sian hami ala hami nuaeng boru tubu na tapestahon apala di tingki on. Molo tung ingkon sian hami pe annon na mandok hata na uli na denggan di na laho manomba-nomba hulahulanta dison. Ba, na uli na denggan ma i lae dohot on, manang boha pe hualap hami jo sangap tu hita saluhutna. Boti ma. Jadi mauliate ma di hamu angkang nami. Jadi songon na didokkon ni hulahula i na sian Marsipinggan. Mauliate ma, suang songon i ma nang di hamuna angka paribanku. Sisada hata ma hita. Oke. Na uli. Dia te sada nai di hamu hulahula nami, Marsipinggan, Sibuntuon. Sibuntuon. Tole, baen. Mauliate ma di hita na marhahamaranggi, sangap do mangalap sangap. Anggiat ma tubu anak na marsangap di hita na marpariban tarlobi nang di hulahulanta, ala nunga dibaen ompu i marhuta di dolok. Jadi nuaeng pe di hamu hahadoli nami marga Hutabarat. Tung tangkas ma hupasahat hami tu hamuna mangidohon di jolo ni bagas di tonga ni huta Silitonga Sibuntuon on hata gabe dohot hata pasupasu, asa dompak ma di hita hagabeon dohot hasangapon i tu angka na naeng ro tu angka ari na tiur. Boti ma. Mauliate ma di punguanta di bagasan tingki on. Gorahon hamu pomparan ni boru nami, boru Ompu Tingkos i. Unang tinggalhon hamu ala hami sian Pudan, unang gabe lepe roha mamereng i. Ndang tuson antong i amang, daong. Boru ni Ompu Tingkos i. Gora hamu ko, gora hamu. Tagora, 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 hita na marpariban. Jadi merasa hita boru sian pomparan ni Ompu Tingkos, asa pasahat ma tu hamuna. Mauliate ma di hahanami tutu, dipasahat hamu partingkian tu hami, pasangap hamu hami tutu. Songon hami sian anggi, i ma songon paribanmuna. Inna rohanami ba, hata na uli hata na denggan na pasahatmuna i, naung songon i ma ndang songon hami. Songon hata ni natuatua inna, ba, sada silompa uli, dua silompa gadong. Ba, tung hahanami pe na mangkasahathon, sude ma hita dapotan uli. Pasahat hami ma tu hahanami. Gabe, gabe. Jadi nga dos rohanami di hamu hahadolinami, sisada hata ma hita. Dos rohanta di hita angka na marboru. Nah. Jalo ma be ate. Gabe ma jala horas di hamuna di ulaonta di bagasan tingki on. Marlas ni roha hita tutu ala dipatulus Tuhan do sangkap dohot tujuanta, lumobi ma tahimuna hulahulanami, pomparan ni ompunta Pangahu Raja Silitonga dohot ompunta boru Hutabarat. Marlas ni roha hita di bagasan tingki on, hubereng hami tumpu singkop sude hamu hulahulanami mangadopi ulaon on, songon i nang hami borumuna. Ndang piga be songon on dapot di sada-sada ompu. Alai boi songon on, las roha, pungu marsada roha laho mambahen ulaon na denggan laho pasangaphon ompunta. I do sihalashononta di bagasan tingki on, di pangidoanta tu adopan ni Debata, asa dipasahat tu hita pasupasuna i na taparsinta i, dilehon antong tu hita di hamu hulahulanami nang di hami borumuna. Nunga dison hami nuaeng jongjong borumuna, hami apala tubu ni ompunta Pangahu Raja Silitonga, i ma Hutabarat na sian Hutagorgor. Hami terharu do di ulaonta on. Sian mulana hita na mangkatai, sai huikuti do di pangkataionta. Dibereng hamu do haroronami mangan songon dia. Na hudok disi di hamu hulahulanami saluhutna, hami halak na hansit do. Na hurang gabe hubege nangkiningan riwayat ni ompunta on, pinomparna lobi hurang 1200. Alai di hami borumuna maol mangkatahon sinancit nami. I do sada na balga sipangidoannami tu hamuna hulahulanami, asa gomos hamu martangiang tu adopan ni Debata, dilehon pasupasuna i di hita pomparan ni ompunta Pangahu Raja Silitonga dohot hami boru. Godangan anak sasada do hami, angka rajanami. Sahat tu tingki on, ahu do, i do sai hutangishon di ngolungku. Anggiat nian dilehon Tuhan di angka hagabeon di hami pomparanmuna. Marhite ulaonta on, sai anggiat ma dijalo Tuhanta pangidoanta, pangidoanmuna sipasahaton ni Tuhan tu hita nang tu hami borumuna. I ma di hagabeon, hahipason, hamoraon, nang ganjang ni umur tu jolanta on. Asa lam tarida dos ni rohanta, las ni rohanta, na marsada hita di na mamestahon ompunta Pangahu Raja Silitonga. Ndang tarhatahon songon dia rohanami di ulaonta on, alai I balga ni rohanami ma i. Boi tarida hami son borumuna. Di hasadaon ni rohanta di bagasan tingki on mangido tu adopan ni Debata, asa anggiat marhite ulaonta di bagasan tingki on di pudian ni ari, dipasahat Tuhanta ma pangidoanta i. I ma di angka hagabeon, hamoraon, hasangapon, nang ganjang ni umur tu ginjang ni ari. Jadi nunga dison hami nuaeng. Songon naung tahatai di ria raja, i do sihatahononnami nuaeng di hamuna hulahulanami, sipasahatonnami di bagasan tingki on pangoluonnami tu hamuna. Nunga huboan hami. Hatahonnami ma. 10.100.000 na boi tarpatupa hami, rajanami, anggiat ma tu joloan on di angka pangidoanta, pangidoanmuna tu adopan Debata, ditambai di hami angka pansarian, kesehatan, boi angka tu ginjang ni ari ulaonnami hamuna hulahulanami. Jadi di sude hami ianakkonmuna, manang na piga on pe nangkiningan hami na ro dison, sada ma rohanami di pasupasu sipangidoanmuna tu adopan ni Debata, sipasahatonna tu hita na marhula na marboru, asa tarida i tu ginjang ni ari, boi nuaeng tarbarita tu luat na dao, tu angka dongan humaliang, boi dibaen hasadaon ni rohanta, marlas ni roha di bagasan tingki on. Jadi ndang pola ganjang be dohononku. Tio inna di sumur, ganjang di bondar. Sude ma hita pinompar ni ompunta Panguraja, hamuna hulahulanami dohot hami borumuna, siganjang umur dohot sitorop pinompar. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Leleng ma hita mangolu, horas jala gabean. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, horas ma hita saluhutna, pomparan ni ompunta Panguraja Silitonga, boru Hutabarat di Parorot. Botima. I na ma angka di hita, atik tung adong dope angka para sidoli. Antong molo songon i hupasahat hami ma tu hamu na maminta gondangta, mardos ni roha ma hamu manang na ise. Di hita na marpariban, dos rohanta. Di hamu hulahulanami, tung tangkas do dijou hamuna, i ma laho pabotohon ompunta naung marhuta i dolok, saksak. Anggiat ma antong saksak hagabeon, saksak nang hamoraon di hita na marhula marboru tu angka na naeng ro. Rajanami, hudompakkon hami do bohimuna dohot angka ibeberemuna. Anggiat ma dompak hagabeon ndang pansalongan tu angka na naeng ro. Dung saksak ompunta i marhuta i dolok, manatap ma antong angka pomparanna tu dolok nang tu taruan marsada ni roha. Tung tangkas do antong diontang hamuna paruniunian na malo, na sungkot ro di langit, na tandol di tano. Anggiat tubu anak panggora di hita na marhula marboru, tung tangkas sipatujoloon, tung tangkas nang sipainteon. Di jolo ma i sieahan, di pudi ma i sipaimaon, di angka na hurang gabe, asa gabe ma antong. Di angka na natuatua lam tu ganjangna ma umur, di angka sundut na umposo, anggiat dipatangkas Debata pansalongan dohot karejona tu angka na naeng ro. Tung songon i pe, ro hami tu pogo ni alamanmuna, laho mandompakkon hamuna, dompak ma antong di hami nang boru, nang hagabeon nang hasangapon, sian parbue ni na huula hami. Tung na marholit pe hami rajanami, ganda ma na niholit, sai dipatangkas Debata ma antong pansalongan di hami, di angka anakkonmuna, tangkas do ho, hupabotohon hami angka tu ibeberemuna, asa anggiat tung tangkas patangkas Debata pansalongan tu angka na naeng ro. Amang parmusiknami, baen damang ma gondang mulamula, padomu ma tu gondang somba i, asa rap marsomba hami tu Ompunta Martua Debata rap dohot tu hulahulanami on, baen damang ma gondang mulamula dohot gondang sombasomba i. Ai baen damang ma i gondang mulamula dohot gondang sombasomba i. Baen damang ma gondang marliat i asa marliat hami, asa tubu di hami na marhula marboru. Anak sidiantononton dohot boru sitomutomuonton angka naeng ro. Baen damang ma gondang marliat i. Rajanami, tung songon i pe pangadopinami tu hamuna, boan hamu hami tamiangmuna, asa tong lam dipatangkas di hami anakkonmuna angka parbue na denggan, asa tong pangkeonnami marsaor tu dongannami jolma, tarlobi pasangaphon Debata. Sai tubu ma di hita na marhula marboru anak na marsangap tu angka na naeng ro. Botima. I ma tutu di hamuna saluhutna pamoruonnami. Nunga tung las roha ni daging, las roha ni tondinami, laho manjalo di haroromuna saluhutna raja ni pamoruonnami. Diboan hamu di hami mual na tio. Diboan hamu tongtong nang angka na tonggi. Tangkas do diboto hamu antong raja ni pamoruon, di halojaonnami hami hulahulamuna, di na laho mangulahon, laho mangkalashon tugu ni ompunta i. Laos mangihut tusi di hamu raja ni pamoruonnami, dibaen hamu pangurupionmuna, tung mansai balga laho mangurupi hami hulahulamuna. Mansai las rohanami. Angka raja ni pamoruonnami, amangboru dohot angka di laengku, songon i ibotongku namborungku. Anggiat ma antong mamasumasu Amanta Martua Debata di pardalanan ni ngolumuna hamu saluhutna pamoruonnami tu ari sidalananmuna. Asa dipasupasu Tuhan ma na piningkiran ni rohamuna. Dipasupasu Tuhan ma antong na niula ni tanganmuna di huta nang di balian pe. Sinur na pinahanmuna, gabe na niulamuna. Songon i nang angka pomparanmuna. Dilehon Tuhan ma antong angka pasupasuna na sumurung i. Dilehon bisuk, dilehon hapistaran, dilehon pangkat, dilehon dohot hamoraon tu angka ari na mangihut on. Dohot hagabeon na gabe boi sihalashononmuna angka ianakhonnami di pardalanan ni ngolumuna. Nunga tung tangkas hubereng hami holong ni rohamuna, dipasangap hamu hami hulahulamuna. Anggiat ma tu ari na mangihut on martinangi Amanta Martua Debata tongtong. Tarlumobi ma di adong dison nuaeng hubereng hami berenami ro sian Medan. Ate. Sibolon do tahe? O, alai tinggal di Medan. O, i do, pas do i. Mauliate ma di Tuhan. Bere hasian. Roha ni jolma do memang marsangkap, Tuhan Jahowa do na patontuhon. Disangkap do tujuanmi bere. Martangiang ho, martangiang do tulang. Anggiat dipatulus Tuhan tu angka ari na mangihut on. Gabe ho, mamora ho tu ari na mangihut on. Dioloi Tuhan ma tangiangta ate, bere da. Pos ma roham, Tuhan i do manontuhon i sude. Te. Mauliate ma di na ro ho di bagasan tingki on laho mangurupi hami angka tulangmu. Mauliate ma di Tuhan. Dilehon roha na ra dohot roha na olo, na unduk marhulahula i da, bere da. Songon i nang di hamu hulahulanami Hutabarat. Borunami Hutabarat. Manang Hutabarat i ho ro hulahula on gabe sian na jenek. Mauliate ma amangboru dohot di hamu namboru. Di haroromuna mandapothon hami, mangoloi hami hulahulamuna di bagasan tingki on. Diboan hamu do tutu angka aek na tio dohot sitonggitonggi dohot dope ringgit na tinopa ni negara i. Diboan hamu mansai godang laho mangurupi hami hulahulamuna. Anggiat ma tu ari na mangihut on, songon holsomi amangborungku nangkiningan, tangkas do hubege hami non i. Piga sundut hamu sai anak sasada. Anggiat ma tu ari na mangihut, marhite ulaonta di bagasan sadari on, di horja ni ompunta Pangahu Raja, dioloi Tuhan ma pangidoanta, dioloi Tuhan tangiangta. Asa tu ari na mangihut, asa sitorop dangkana, torop dohot rantingna, torop anakna, torop anggina, torop dohot boruna. Asa bintang na rumiris ma inna amangboru dohot tu namboru, tu ombun na sumarot. Tu ari na mangihut on anak riris di hamuna, borumuna pe ingkon torop. Ima tutu. Nang songon i di hamuna saluhutna pamoruonnami. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata. Dipasupasu ma hamu di ingananmuna be. Dilean ma angka na ringkot i. Dilean angka na hinauashon ni rohamuna di pardalanan ni ngolumuna. Dijagai ma daging dohot tondimu, arian dohot borngin pe. Tung di dia hamu mardalan. Jadi nunga dison nuaeng dipasahat hamu silas ni roha tu hami hulahulamuna. Nunga las roha ni daging, las roha ni tondinami. Songon i ma panjaloonnami. Asa songon nidok ni natuatua ma dohononnami. Asa tu dolok hamu angka amangboru dohot boru dapotan ampapaga na lomak. Tu toruan hamu antong dapotan mual aek na tio. Asa situmbur di pangkap ma situmbur di hotang. Tusi hamu inna mangalangka, sai tusi ma dapotan pansamotan. Ima tutu. Amang pandenami, nunga tung las rohanami dibaen ianakkonnami on. Asa husabesabei hami jo nasida. Anggiat sahat pasupasu na ganjang i, pasupasu na godang i sian Amanta martua Debata, marhite hami hulahulana, marhite ulaonnami di bagasan sadari on. Baen damang gondang marliat i asa husabesabei hami ianakkonnami on. Boti ma sidohononnami. Tapahinsa saotik, tapahinsa. Mamulai hubereng jam 2. Pahinsa hita, Inang. Tarsongon i ma raja ni pamoruon, pasahat hami ma tu hamu. Mauliate, tu hahadoli ma paujungkon. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, di hamu amang pargual pargonsi, tinau mual baen tu panuatan. Baen hamu ma gondang mual-mual i, laos padao ma tu hasahatan i. Boleh. Jadi mon, jadi adong saotik sidohonon tu hita. Manguduti angka ulaonta tauduti ma annon, alai jolo marsipanganon ma jolo saonari. Nga rade ate amang parkatering. Nga uli be kan? Jadi on unang marsigudutan hita. Hupasahat hami ma. Hita pomparan ni ompunta, denggan ma tabagi. Oh, i do. Ise na naeng aha, unang adong marsigudutan. Olo. Iboan tu angka inanta, iboan tu angka amanta. Perlengkapan dibaen jo lagi di tonga-tonga on. Buat besan on, unang adong annon na ribut. Ndang cukup ra holan kursi hundulanta, dibaen ma jo lagi di tonga-tonga on. Buat hamu tikar i. Tole, denggan. Di hita parkatering, asa siap sedia hita, ala nunga dipasahat tu hita. Songon i di hita bona hasuhuton. Molo adong tikar tabuat jo nang apala tolu tuson. Dibaen jo tikar jo di jolo on, di jolo on. Talapot jo tikar. Dibuat jo sian jabu jo tikar. Tabuat jo tikar nang apala opat. Di hita parkatering asa tompa-tompa hita. Molo adong na jonok-jonok ison, tabuat jo tikar i. Tapadalan parjomukan. Tikar tabuat jo tuson. Dibuat jo tikar asa adong hundulan di alamanta on. Tikar. Ompu Karisa, buat jo tikarmi sada, ompung ni si Joel sada, na jonok-jonok on ma. Ompung ni si Peni, ibuat jo tikar i. Nanggo sada, asa tabaen jo son, nanggo hundulan ni hula-hulanta dohot hita. Ompung ni si Joel, i dia alusi on, ompung ni Joel boru. Sai alap jo tikar i. Tikar jo tu jolo on, asa itumbui padalan parjomukan. Tikar. Marsibantuan ma. Marsibantuan ma, tore pahepak ma tuson. Asa boi ma siadopan dohot hulahula. Dibuat jo di ibana, dibuat jo di ibana muse tikar i. Hurang dope. Parjolo ma mangan hita, alana acara tu hulahula nama on, nga male be, nga hampir jam piga on. Jolo marsipanganon ma hita, ala nga jam 2. Ba, pahembang ma, pahembang. Iya. Pahembang, hembang satu sambaen. Molo adong dope muse tikar i, molo adong dope. Molo adong dope tikar i, ari ibuat jo. Asa hundul sude, asa hundul. Tole. Na jonok on jo, na jonok on. Arap. Pageser hamu si, pageser hamu, iya. Na boi hundul, hundul ma. Iya. Oke. Di hita parkatering hatop-hatop. Di hamu hulahula nami, na baban raja nami, masiadopadopan ma hita dohot hulahula nami Hutabarat, hulahula nami Sitompul, hulahula nami Sinababan. Hita bona hasuhuton dohot hulahula nami Sihombing. Hita pangahum raja masi, ison ma hita sude, dohot anggi doli masiadopan ma hita. Rap dohot hulahula. Boru nami, hambirang nami asa boi husuru hami. Haru buat sada nai tikar i son, asa boi. Iya. Sada nai tikar, sada nai. Jala hupangido hami tu parkatering, boan hamu hian ma son sada sipanganon i, asa jolo martangiang do hita asa marsipanganon. Oke. Parhalado di jabu ni on amang, parkatering annon, asa boi di aha, parhalado. Parhalado asa tong bersiap-siap laho mambaen tangiang. Jadi hita nang boi jong hundul-hundul ma jo. Hundul ma jo. Nga dia sada nai tikar i. Dibaen jo parjomukan tu jolo on. Parjomukan. Ibaen jo parjomukan. Parjomukan. Ipahundul ma, ipahundul. Ison ma hamu raja nami, hulahula nami Nababan, hulahula nami Hutabarat, hulahula nami Sitompul, hulahula nami Nababan, dohot hulahula nami Sihombing. Masiadopadopan ma hita raja nami. Jumolo ma hita marsipanganon. Suang songon i nang di hita. Tung marlapis pe ndang pola masalah. Tikar i sada nai. Tikar sada nai. Ndang adong be. Idia do tikar i sada nai jo. Ago ia ma. Tapahatop torus. Sambil hundul ma hita. Adia, ndang na boi ialap tikar i Ompu Joel. Sambil hundul hita. Sada nai jo na tikar i ate. Tikar i sada nai jo. Sada nai tikar. Sada nai tikar. Oh. Hatop-hatop tabagi. Ompu Rahel, pahatop i tikar i. Tu jolo ma jo dibagi talam. Tu jolo. Tu jolo. Bagi hamu ma jo talam tu hasuhuton. Jolo mardalan sude talam ma sai bagi indahan. Jolo dapotan sude. Ai dia do tikar i sorang ro. Oh, iya, iya. Hepak ko, hepak ko, na sahatop. Hita bona hasuhuton marlapis ma, marlapis. Marlapis. Hugora hami sahali nai, hulahula nami. Hulahula Nababan, raja nami, ison ma hita masiadopan. Hulahula nami Hutabarat, dison ma hamu raja nami. Hulahula nami Sitompul, hulahula nami Nababan, hulahula nami Sihombing. Molo tung pe marutusan hamu raja nami, mangido hami asa ro ma hamu, asa masiadopan hita raja nami. Suang songon i nang di hamu na dongan tubu nami. Pomparan ni ompung nami Patuholing, pomparan ni ompung nami Ompu Raja Dolok, pomparan ni ompung nami Ompu Niulang Musu. Suang songon i nang sijalo soit, pomparan ni hahadoli Panjaitan, ison ma hita hahadoli, tung pe marutusan hamu. Rap masiadopadopan ma hita angka raja nami. Hatop. I ma pangidoan nami. Boha di jabu, nga dapotan talam, nga dapotan inang di jabu, di jabu ni hasuhuton. Di jabu ni hasuhuton ndang adong dope talam. Di jabu ni parhaladonta di dia nangkaning amang? Tung marutusan pe hamu raja nami. Parhaladonta di dia? Iya. Asa diboto hami. Di jolo ni parmusik on do. Molo parhalado ni hurianta di jolo ni jabu ni parmusik. Di siamun ni jabu ni hasuhuton. Hatop-hatop hita, hatop hita. Nga. Jolo ris sude dibagi, so tung ibagi jo indahan. Parkatering, lean hamu inang son tu hulahula i. Olo amang, olo, olo. Iya, iya. Olo. Tambai hamu jo piring tuson, tuson. Piring. Dipahatop piring tuson. Molo dongan muslim di dia nasida baenonta? Dison do? Oh, di jabu. Molo parsolam, manang parsubang. Parsubang. Pungu ma hamu, pungu. Dongan nami agama Islam, manang na agama yang lain, na so mangallang jagal babi, tu jabu ni hasuhuton ma hamu. Di jabu ni hasuhuton, molo parsubang di hita par-catering. Asa boi hamu secara khusus diladeni par-catering. Tu jabu on. Di jabu ni hasuhuton. Ya, jabu hasuhuton. Hatop-hatop hita, hatop hita. Di hamu amanami dohot inanami, pangidoannami sian par-catering. Jolo martamiang do hita angka amang dohot hamu inang asa marsipanganon. Mauliate. Keamanan di jabu ni bapak ni si Markus. Di joloan. Ya, oke. Nga boi, asa pinasahat tu pangula ni huria. Daong dope amang, santabi jo amang. Hupasahat pe annon tu hamu. Oke, antong amang ma pasahathon. Olo amang, olo, olo. Baru di hita naposo, asa laho hamu tu mesa di san, mambantu ompung si Joel pinggan panganan, asa boi annon huboras annon pasahat hamu. Boha di jabu ni hasuhuton, nga dapotan sude talam, jolo dapotan jo amang. Jolo dapotan jo sude. Nga dapotan disi talam. Ate, nga boha son, talam nga dapotan sude. Adong dope na so dapot. Talam. Nunga, molo dapotan talam. Mardalan ma indahan, annon pangke inang dohot hamu amang. Mardalan juhut. Mardalan indahan. Hatop hita. Hatop-hatop sude. Oke. Hatop-hatop. Dipahatop ma bagindahan. Tambai hamu jo sibagindahan tu hasuhuton. Sahalak nai. Hatop-hatop hita, hatop hita. Tu hasuhuton on jo. Masuk jo torus. Alai sabar hita amang da. Sabar hita. Satongkin do on, satongkin. Hatop-hatop. Sian i ma langsung, torus. Songon i tongtong da di kode, dibagi sude da di kode. Hatop hita. Hatop, hatop sude, hatop sude. Antong marsilihanan inang angka piring, marsilihanan inang. Asa hatop hita. Hatop, hatop hita, hatop, hatop. Hatop, hatop. Sabar hita amang, sabar, sabar, satongkin do on. Satongkin. Marsipalianan piring, marsipalianan. Bereng hamu jo petugas seberang dalan, diladeni huhut sude, dohot parhalado ni hurianta. Hatop, hatop. Hatop hita, hatop hita. Pahatop hamu, pahatop hamu. Bereng di ujung an, sian ujung. Dari kuri sude. Sabar inang, sabar, sabar. Dapotan do sude inang da. Dapotan sude. Sabar hita. Tu sibagindahan i ma dilihat, tu sibagindahan. Molo hurang indahan paboa hamu, sabola dia. Asa iangkat sian on. Di ujung an dope, di ujung, di ujung. Di pudi ni parsada i. Hatop. Hatop, hatop hita, hatop hita. Tapahatop, tapahatop, tapahatop. Lanjut torus. Tu dia. Masuk jo sahalak tuson. Buat jo indahan i tu jolo, tu jolo sahalak nai. Tu jolo. Olo amang da. Olo, olo inang. Nga ro be, nga ro. Dipahatop sian i, dipahatop. Tapahatop, tapahatop. Diangkat jo indahan i tuson, angkat jo indahan i tuson, sai lanjut dison. Indahan tuson. Indahan tuson. Sabar, sabar, buat jo. Boha di jabu, nga adong dapotan disi, ndang dope. Sabar amang da, sabar. Hugoarhon hami sahali nami, sahali nai, hulahula nami Hutabarat, nga adong dison tusa raja nami, oh, nga. Sibuan indahan, dibuat jo sosada na jo indahan. Oh, nga adong disi. Olo, nga dua halak disi. Piring. Sabar hita, sabar. Nian do bedahan, nian, nian. Sabola dia dope na so sahat. Hurang dope siindahan i tu jabu. Angkat jo indahan i jo, indahan da sian i, tu jabu, tu jabu, indahan da di sini. Sabar hita satongkin, sabar. Sabar, angka inang, sabar. Langsung terus. Boha di jabunta, nga dapotan. Sabola dia dope na so sahat. Ida, sabola dia. Nga adong isi inang, nga adong. Ro, ro ma na i. Tu jabu ni hasuhuton, ndang adong dope sahalak nai jo. Tu jabu ni hasuhuton. Tu jabu ni hasuhuton. Langsung terus. Ba, pangula ni hurianta, nga dapotan, nga dapotan disi. Pangula ni huria. Nunga, langsung terus. Tapahatop, tapahatop. Molo dung dapotan sude, pahatop, mambagi sayur dohot aqua. Sabola dia angka inang na so dapot dope indahan, paboa hamu. Sabola dia, di ujung on. Nunga, nga adong isi, nga adong disi. Adong do isi dua halak isi mambagi. Maksudhu asa sambil dibagi isi, hatop bagi hamu sayur dohot aqua. Masuk tu jolo. Masuk tu jolo. Sayur dohot aqua. Hatop, hatop. Hatop hita. Sayur dohot aqua. Alai sabar jo hamu amang. Satongkin nai ma amang da. Satongkin nai. Hatop tabagi sayur dohot aqua. Tapahatop, tapahatop. Dibagi sayur dohot aqua. Sude mambagi, sabola dia na so sahat dope. Bereng hamu, na so dapotan dope tu polisi. Hatop ma baen, hatop ma baen disi. Hatop tabagi sayur dohot aqua. Hatop, hatop hita. Hatop, hatop hita. Tapahatop, tapahatop. Langsung sian on, sian on. Sian on sahalak hamu, sian on. Sian on. Hujo be da, amang da. Sibagi sayur i ro jo sahalak tuson. Itambai jo sahalak nai tuson. Sibagi sayur. Sibagi sayur. Nah, ni on, ni on, ni on, sayur on. Bagi hamu. Ni on. Masuk ho, sian on angka. Annon pe molo tung itambui. Anu, soalna ris sude, ris sude tabaen. Rap tondong do sude. Ris baen hamu, ris sude. Hatop, hatop hita. Sambil langsung torus tu jolo ni jabu ni hasuhuton atu. Masuk tu sian i. Asa hatop. Sian i ma tu sude hamu. Masuk torus. Sabar hita angka amang. Sabar hita satongkin nai. Satongkin nai. Hatop, hatop, asal kosong talam i isi hamu. Asal kosong talam disi. Hatop tabaen. Pahatop, tapahatop, tapahatop. Bereng hamu tu jabu sahalak, tu jabu sahalak. Sitiop parsubang tu jabu, sitiop parsubang tu jabu. Di jabu ni hasuhuton. Asa siap sedia hian. Hatop hita. Sabola dia dope. Tapahatop, tapahatop. Hatop langsung sude. Bereng hamu disi. Tusan. Pedelak hamu jo ni on. Ni on. Nga dia. Tu bariban, ndang adong dope i bariban. Sibagi sayur, sibagi sayur ro jo tu sahalak. Nga dia, ndang na adong dangka ni son. Nah. Jolo dapotan do sude, jolo dapotan. Sabar inang, sabar. Sabola dia dope. Nunga padalan aqua, padalan aqua. Aqua, sabola dia na so sahat dope. Aqua dison, di bariba on, Aqua ndang adong. Sai urung, baen tu sina. Tu. Sabar inang da, sabar hita. Pos rohamuna inang, dapotan do. Lanjut tuson, tuson. Ni on, ni on. Tuson jo hamu sahalak. Ima, ima, ni on. Nga dapotan, dipahatop Aqua, dipahatop Aqua. Buat hamu son idan, annon tatambai, annon ditambai. Pahatop hamu. Nunga sambil dibuat juhut sian i. Sambil dibuat juhut. Sambil dibuat juhut, dua ember, dua ember sahalak, dua ember sahalak. Asa di tempat annon, so di tempat. Baen di hasuhuton, di jolo ni hasuhuton opat halak. Sibagi juhut. Hatop, hatop hita, hatop hita. Sabola dia dope. Tapahatop, tapahatop. Masuk jo tuson. Tu hasuhuton. Dua ember buan, dua ember buan sian i. Asa hatop. Asa boi annon dibagi tuson. Dia so dia. Pahatop hamu, pahatop hamu. Masuk ison, ison sahalak. Ibagi be tempatna, ibagi tempatna. Masuk tu lambung ni parmusik sian ujung an sahalak tu san annon. Manang sian an. Sude sibagi molo dung sayur. Tapahatop, tapahatop. Isi ma, sian i ma annon masuk tu jolo, asa jolo martamiang. Pahatop, pahatop hamu. Itiop be juhutna. Sitiop juhutna, sahalak isi. Jolo martamiang ma hita angka inang, sabar hita. Pahatop hamu, pahatop hamu. Bereng hamu jo, tu jabu ni hasuhuton sahalak, tu jabu ni hasuhuton. Tu jabu ni hasuhuton. Masuk, masuk. Di tonga-tonga dua halak da, di tonga-tonga dua halak. Ise ma annon parsubang, asa tu jabu ni hasuhuton nasida. Ise ma annon parsubang. Nunga adong juhut di isi, di ujung. Di kabar, paboa kabar, di ujung nunga adong. Dison nunga adong, nunga adong ison sitiop juhut, ndang adong dope. Tuson ndang adong dope. Masuk ison sahalak, masuk iba-iba sahalak. Masuk ison. Pahatop hamu, hidanton sian i. Mula sian. Pahatop hamu, pahatop hamu. Nunga. Sude hita parkatering, molo dung sae, asa hundul hita, tapasahat tu hasuhuton asa ijo parhalado ni hurianta mambaen tamiang mangan. Mauliate. Songon i ma nang di hamu pangula ni huria nami. Baen hamu ma amang tangiang mangan di hita. Tapasonang ma, tapahohom ma, asa martangiang hita. Martangiang ma hita. Sai tongtong do hami ale Tuhan, mandok mauliate tu adopanmu na badia i, di asi dohot denggan ni basam naung sahat tu tonga-tonga nami, sahat ro di bagasan tingki on. Dilehon Ho di hami ale Tuhan hahipason dohot tingki na uli. I ma ale Tuhan di na boi hami marlas ni roha. Saluhutna pomparan ni Ompu Pangahou Raja Silitonga boru Hutabarat, rap dohot tangan nasida. I ma di ulaon nami di bagasan sadari on, di ulaon horja tugu na pinatupa ni nasida. Alani i ale Debata Jahowa Amanami, di ulaon nami sadari on hupasahat hami tu bagasan tanganmu na gogo i. Asa Ho na malehon gogo dohot hahipason di hami. Ajari hami ale Tuhan di na mangula siulaon nami, lumobi nang di na manguduti ulaon nami. Sai tongtong dame dohot holong na sian Ho i mian di tonga-tonga nami. Asa taruli hami ale Tuhan di angka las ni roha, taruli tua marhite ulaon nami, jala hasangapon nang di goarmu na badia i. Mauliate ma di Ho ale Debata Jahowa marhite panarihononmu di tonga-tonga ni ngolu nami. Sai tongtong disamarihon Ho hami ale Tuhan, marhite sipanganon dohot siinumon naung rade di adopan nami, na laho panganon nami na sian asi ni rohami. Pasu-pasu ma ale Tuhan sipanganon on, asa mangkorhon gogo na imbaru dohot hahipason tu pamatang nami. Pardosa na godang do hami ale Tuhan di bagasan ngolu nami. Sai jumolo orasi hami sian dosa dohot pangalaosion nami, asa tung tarjalo hami angka pasu-pasu na laho sipasahatonmu tu hami. Jalo ma tangiang nami di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Jala pasingkophonmu i hombar tu asi dohot denggan ni basam. Amen. Martua ma. Hatop tabagi, langsung tu talam sude. Hatop, hatop, langsung tu talam. Hatop tabagi. Jadi asa na i meja, asa hamu tulbu da. Laos songon i ma hamuna saluhutna, amanta raja, inanta soripada, tarlumobi di hamu dongan tubu nami, hulahula nami, raja nami, tung songon i pe nang sipanganon na boi tarpatupa hami. Asa anggiat ma antong sipanganon parhorasan i di hamuna saluhutna hulahula nami, dongan tubu nami, asa dapot songon dok ni na matua, asa sititi sigompa golanggolang hotang pangarahutna. Tung songon i pe nuaeng sipanganon na boi tarpatupa hami ianakkonmuna, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna, siboanboti hami. Pasahat ma jo pinggan panganan tu panamboli, i ma pomparan ni ompunta Patuholing. Patuholing, na dua. San. Pomparan ni ompunta Ompu Raja Dolok. Olo. Nga. Pomparan ni ompung nami Ompu Niulang Musu. Nian bereng jolmana. Ompu Raja Dolok nga. Ompu Raja Dolok. Dia anggi doli Ompu Raja Dolok. Pinggan panganan tu hamu anggi doli. Ompu Raja Dolok. Jalo jo. Ompu Raja Dolok, nian pinggan panganan tu hamu. Dadu, dadu, na i tendan. Pomparan ni ompung nami Ompu Niulang Musu. Ompu Niulang Musu. Ni. I ma na martangkuluk i. Na martangkuluk an nian. Nga sijalo soit nami Panjaitan. Tampubolon, adong do Siahaan. Siahaan. Ndang adong. Oke. Masuk hita tu hulahula. Hulahula nami Nababan. Hulahula Nababan. Ndang boi sada tu ama sada tu ina, ndang boi. Lean ma, dua. Lean tu hulahulanta Hutabarat, dua. Hulahula, i ma na jolma i Hutabarat. Hulahula nami Sitompul dua. Lean dua. Ia. Hulahula nami muse Nababan, bona ni ari. Pasahat muse. Ingkon dope tuson, ingkon tuson. Hulahula Sihombing. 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 Nga? Parkatering na marsubang inna i jabu ndang dapot. Na so margota, buat hamu jo son, na so margota. Amang parsubang i jabu na so dapot, ndang ro dope inna. Parsubang tu jabu nangkaning, tu jabu na suhut do parsubang. Sabar inang da ro do i. Huria, masuk hita tu seksi, huria HKI. Dohot ma seksina, pendetana, parhalado na sude ma i. Buat jo na so margota tuson, na so margota. Pasada ma, pasada. Na so margota tuson. Ia. Huria HKI, nga dia, huria HKI, dohot seksi ahana. Nian, nian. Oke. Huria HKBP. Pagabung ma sude. Huria HKBP. HKBP, Onan Runggu. Nian dope, na so margota do i. Huria HKBP Onan Runggu. Na so margota do? HKBP, na so adong do. Na margota. GKPI. Sabar ma da, sabar. GKPI. Nga. I ma nga ro. HKBP nga. GKPI. GKPI. Ndang adong GKPI RK. On i GKPI. RK. Nga. Kepala desa Onan Runggu tolu. Kepala desa Onan Runggu tolu. Oh, Onan Runggu dua, Onan Runggu dua, huruf nang sahat i. Kepala desa Onan Runggu dua. Kepala desa Onan Runggu tolu. Nga. Nga dapot be. Jadi songon i di hamuna boru nami, molo tung pe hatop hami, las ma rohamu ate. Tu boru nami Hutabarat. Boru nami Hutabarat. Nga. Hatopan ni boru nami Ompu Raja Sionang. Hatopan ma sude. Ompu Raja Sionang. Na so adong be son Ompu Raja, boru ni Raja Sionang ni on, ago annon hape gok. Ai ndang iboto goar ni ompung ahu ra. Pomparan ni ompung nami Ompu Banjara. Pomparan ni ompung nami Ompu Banjara. Pomparan ni ompung nami Ompu Banjara. Boru ni Ompu Banjara, hatopan ma sude. Ompu Bacara i godang ison boruna, nga dia? Nga hatopan ni sude pomparan ni ompung nami Parhabiur. Parhabiur. Ama, i tor iboto goar ni ompung nami. Parhabiur. Nga pomparan ni sude boru ni Ompu Tingkos. Ia. Nga songon i ma molo tu boru. Songon i ma annon tu boru. Las songon i do annon tanggalan rungkung ga, asa iboto hamu. Ate, unang annon bingung-bingung. Bah? Ndang be hira i na mulala. Molo adong na hurang i panggoran nami, rade do hami pasahathon. Oh, pasahat jo sada tu keamanan, keamanan. Pasahat jo sada tu keamanan, oi, i jolo jabu ni bapak si Markus. Taruhon jo tu keamanan. Nga taruhon tu keamanan i. Tarsongon i ma. Jadi di hamuna, anggi doli, pomparan ni ompunta Ompu Raja Dolok dohot Patuholing. Suang songon i nang di angka borunta, hamu ma padalanhon anggi doli. Baru, adong dope? Boi, aha na sitarak na on do. Aha na hatopan ni sitarak na on. Sitarak on. Angka halak sitarak. I ma i. Molo adong na tarlambat, tondongta ro tu meja ni parkatering. Molo adong na tarlambat. Jadi ndang na tadingna. On ma jambar di sude dongan sitarak nami na adong dison. Termasuk ma i Simanjuntak, angka Simanjuntak sude on, dohot Nainggolan, Hutabarat, aha, Lumban Raja dohot Tampubolon Situmorang. On ma di hamu amang. Mardos ni roha ma hamu. I do, i do. On ma tu tungkang ni tugu ni ompunami, hupasahat hami do tu hamu pinggan panganan. On lae, na, na, na. Na. Parmusik, huta dope da, unang kapala. Nga iberengkon nangkin rap martarompet do hita loja. Baen jo tampu tu parmusik i. Unang nirimpuan on, artampo na nalai roan on pe mian gabe lari. Nga loja hami nangkin tu dolok marmusik. Na tu parmusik. Na amang na. Alai ingkon girang do ho, nga hubaen ni na marmiak-miak do partner. Parkatiring dap. Nga sahat be amang. Nga sahat. Baenon do tu de daun mas on, tu sebe daun mas on. Nga tong sahat i amang. Jambar juhut ma annon jambarmu. Kebetulan ala pomparan ni Tuan di Bangarra do ho. Olo amang, olo. Adong hape bapak ni atu. Molo tolu dope au, unang adong na hurang. Molo so adong, asa dipapungu parkatiringta, ala adong do isediahon annon ambeha mangan malam hita. Jelas-jelas do on. Pokokna pos do rohangku disimpan i, asa boi hita annon botung na marsipanganon. Ate, ate dang i, lae Tampu. Olo, olo, amang. Di hita parkatering, pala-pala tapapungu angka piring. Jolo sae ma dipapungu. Di na marsipanganon, lanjut ma torus, na sumon, naung sae, asa dipapungu. Papungu hamu alai pala-pala papungu hamu da. Bereng hamu angka inang, annon. Ise do hamu nuaeng parsonduk bolon. Molo dung hujalo annon, asa adong ingkanta borngin. Ambeha borngin, mudah-mudahan ndang paholompu. Molo dung hujalo, hupasahat ma tu hamu, simpan hamu ma da inang da. I do. Molo adong dope na tarlambat, ro tu meja. Molo adong na tarlambat, rade dope parkatering mangalean laho mangan. Jolo dipasimpan ma on. Uda. Hatop jo tapapungu na sian jolo on, na sian jolo jo ipapungu, itapahatop. I do. Ala naeng lanjut. Pangapat ma ito. Sian jolo ni hasuhuton. Na marrua dope tondong nami. Nasa na adong na tarlambat, ro ma tuson. Boha pe ngamanan nami, nga mangan hamu disi. Molo hurang, lompa hamu ma di jabuna i. Jolo simpan hamu ma, asa ditutup parhalado ni hurianta. Adong dison dasi, berarti ndang calon sintua dope on, songon na pe puk dasina. Anggo dung do sintua, gomos do di hansing-hansingna on. Hot di batuanna. Alai on nuaeng, alani, ro adong do guru ni on. Ni on dasi. O, antong hira na so cocok do. Ba da ompung i bagasi tu roham. Usakot. O, lengkap. Betul jo. Tiop jo. Adong dope ito. Baen jo ito. Bere anak boru ni Tinggi. Baen jo ito tu parpantil gabe do annon. Baen jo bere. Tangkit jo saotik. Coba. No, no, no. Ikan i, ikan i. Baen jo, baen jo tu aha i, Bapak. Ndang, ndang, ndang pola tu aha i, Bapak. Songon na biasa ibaen. Baen ma. Nga, nga, nga. Pagodangku, marbadai do annon, ala ni godang. No, na di pantil. Na di Patil na. Na di Patil. Ago, ya ma. Dingot ma annon dasi on, molo adong na magoan, nion husangkothon di jolo ni pargarantung on. Unang gabe ama nion. Jalo parmusik. Isi, ganjang ma baen kira aha. Nga sa tapasahat. Nga dia bapak daju, ho coba pang, nga luja hian au kidan. Jadi haru itarik ma jo on piring on asa tapasahat tu pangula, asa itutup jo parmanganon. Nunga pala aha sude. Di hita pomparan ni bere ni tulangta on. Annon dung tutup parmanganon, dung mulai manggora hulahula, lean hamu jo salam tu nasida. Molo boi baen hamu sipir ni tondi disi. Apala ro tulangta i. Meja, o parmeja. Molo dung hugora hami annon raja i tulangta na babaan, lean hamu tu tulangta i na babaan i talam, baen hamu sipir ni tondi di talam i. Oke, na lanjut ho bapak ni aju na. Tongkin na hian amang da, harus ditarik jo. Dung hukisei hupanotnoti na sogot. Na rara sude berarti menyala pomparan ni Ompu Pangahu Raja. Pangahu Raja, menyala i do tong alusonmuna. Paima dikumpul angka parhobas piring. Pangahu Raja, menyala. Sahali da, Pangahu Raja. Marjillam. Marjillam muse ate. Jadi molo hudokkon menyala, Pangahu Raja da. Menyala. Pangahu Raja. Marjillam. Ndang adong alusna i. Jo dope, pabungamu. Jadi songon i ma asa tatutup parpunguanta, parmanganonta, asa marende ma hita, tapasonang ma saotik di hamu parhobas nami, nange-nange ma jo tarik hamu. Tapasonang ma rohanta, marende ma hita, tatutup parmanganonta. Endenta nomor 122 ayat 1. Sai hushus uapna i songon bunga-bunga i. Sai hushus uapna i songon bunga-bunga i. Angka na tinompa i pajengkarhon tano i. Angka na tinompa i pajengkarhon tano i. Tatangihon ma hata ni Debata ojahan ni ulaonta di bagasan sadari on, na huenet hami sian hata ni Debata, i ma na tarsurat di Poda bindu 17 ayat 6, songon on ma didok. Tumpal ni natuatua do angka pahompuna, jala hamuliaon ni angka anak do amanasida. Di bahasa Indonesia didok, mahkota orang tua adalah anak cucu, dan kehormatan anak-anak ialah nenek moyang mereka. I do sahatna, martua ma na umbege hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Debata Jahowa na marhabangsa di banua ginjang. Pasahatonnami ma tu adopanmu na sun badia i, mauliate ni rohanami mardongan pujipujian di bagasan arian on. Ala naung dilehon Ho di hami marsipanganon di ngolu pardagingon, pinarade ni sude pomparan pangahu raja Silitonga boru Hutabarat. Pasupasuhon ma sipanganon na huparsaulihon hami i, gabe gogo na imbaru dohot hahipason tu pamatangnami. Tangkas do diboto Ho ale Tuhan ulaonnami sadari on. Ulaon las ni roha di pasupasum naung sahat di sude pomparan ni Ompu Pangahu Raja Silitonga. Boi nasida ale Tuhan sian sada ni roha, dos ni roha, laho patimbohon natuatua ni nasida naung jumolo marujung ngolu i, marhitehon na pajongjongkon tugu nasida di angka ari naung salpu i. Nunga dipungka nasida ulaon i jala sadari on dipatupa ma parasmian ni tugu ompu nasida Pangahu Raja Silitonga Rumanti boru Hutabarat. Debata Jahowa Amanami, Ho ma antong na manjongjongi ulaon on sahat tu na simpul annon. Pasahat di tongatonga ni ulaon on damemi, asa tung sude pomparan ni Pangahu Raja i mardame jala dapotan tua dohot las ni roha. Lumobi ma na tading nasida di angka luat parserahan i di tano pangarantoanna, suang songon i nang di bona pasogit on. Tangkas do ale Tuhan pangiringiringonmu di tongatonga ni parngoluon ni nasida. Ro nasida sian angka desa na ualu, luat pangarantoan ni nasida ganup tu tonga ni bona pasogitnami on pataridahon hasadaon ni roha laho maradophon raja ni hulahula ni nasida, nang hami sude masyarakat na adong di desa Onan Runggu Dua on. Paboa dison do di hutanami on bona pasogit ni ompu nasida Pangahu Raja, jala partinandaan ma tugu naung pinajongjong ni nasida i, naung hurasmihon hami nangkaning na sogot, asa tongtong mangkirap ma i sian na dao, manjou sian na jonok, di angka parsaulian pasahatonmu di tongatonga ni pomparan ni Pangahu Raja. Dibahen i ale Tuhan Jahowa Debata, Ho ma na mamasumasu ngolu ni nasida tu ari na mangihut on, di angka na metmet imburimbur magodang bahenonmu, di angka na marsingkola marbisuk, jala di angka na mangalului parkarejoan, dapot ma i ale Tuhan bahen las ni roha ni nasida. Jala di angka naung karejo, tamba ma pangkat ni nasida tu joloan ni ari on, baik di parkarejoan legislatif, yudikatif dohot eksekutif di tongatonga ni pamarentanami on, asa tongtong pataridahonon ni nasida gok dame las ni roha nasida di angka na humaliangsa. Pos do rohanami ale Tuhan Jahowa Debata. Tongtong ungkaponmu bortian ni angka na hol, asa tubuan anak dohot boru nasida. Lehononmu nang angka sirongkap ni tondi di angka na so dapotan sirongkap ni tondi dope. Jala lehononmu angka ganjang ni umur, malum ni angka parsahiton di angka na marsahit. Asa boi ale Tuhan, uduthonon ni nasida ulaon ni nasida di siganup ari, naung tumopot Ho marsaor di bagas joroM, di tongatonga ni parngoluon ni nasida ganup marsadasada. Debata Jahowa Amanami, uas ni rohanami sude pomparan ni pangahut raja Silitonga, Rumenta boru Hutabarat on. Pasahat ma i hombar di tingki halehetanna lomo ni roham, i ma pasaut ale Jahowa Debata. Di ginjang i saluhut tangiang elek pangidoannami. Jumolo urasi ma hami sian angka dosa dohot pangalaosionnami i, asa lam ganda pasupasu jaloonnami sian Ho. Martangiang hami tu Ho di bagasan goar ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan jala Sipangolu hami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, nang parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hamu, olat ni on manongtong ro di saleleng ni lelengna. Amen. Hupasahat hami ma tu protokol. Suru hamu ma mangangkat sian ikan sai simpan tu jabu, dohot indahan adong do indahan. Manang na piga ember pe taho indahan adong. Alai ingkon na olo loja ma. Asa adong annon mangan malam hita. Alap hamu ma tusan manang na piga ember adong do disi ikan. Dua ember ai dohot indahan manang na piga ember inna i. Ate, suru hamu ma jo naposo i. Napa aju? Tole ma, diatur ma i. Alai hombar tu partingkian on ate. Hombar tu partingkian, nga songon na naeng jam 3 on. Dohot maksud dison, dipaias ma on jolo, asa pintor tauduti acaranta, tajou hulahulanta. I do. Tapaias ma jolo. Asa unang adong annon dison, olo annon ditendangi on, ala parnortoron do. I do, i tor songon na renta hita sude. Oh. Di hita angka naposo dohot borunta, tadudukkon jalo lage on. Diduduk jo ni on angka botol-botol Aqua adong hubereng dison. Unang pala annon hona tondong, olo gabe sala tu dongan. Jadi songon i ma, pintor sigap ma hita. Ate, bona hasuhuton, hahadoli sude, asa tatomutomu hulahulanta on. Ai nang boha ingkon tomutomuonta do. Asa ro nasida tu tonga ni alamanta. I ma tong, ai do na hudokkon, dipasingkop ma baen na ningku. I do, unang apala dipampas, digulung ma songon i. Unang habang orbukna i. Ima. Nga boha, nga boi. Asa intor. Bersiap-siap hita asa tatomu hulahulanta. Na parjolo, tulang nami Nababan na sian Pialangge. Botak hami ma hamu, raja nami, tulang nami Nababan sian Pialangge. Ro ma hamu, raja nami. I do. Ala nunga.